Si gostang nahibul, si noduk do, si gostang nahibul di bagas ni tulang na. Songon na mauto idaon pangalahona, siga songon na so diboto idaon si ulaon na. Alay di na lam magodang daging ni si gostang nahibul lamtang madohot rohana. Ipangido rohana manuaing bohat mok tiga tu bagi ba. Alan i mangido pokok maibana sian tulang nai asa adong bahinon na tubuh niagana. Gogo situtu donian tulang nai majua pangidoan ni bere nai ala naso diboto bere nai madalaton tiga di rohana. Ai kari magbisuk do halak padalat tiga na dapok do dililiti deba lambe hama ai halak naso sadia moroha daga di soni deba ninna rohani tulang nai asa dumpe sai ngeni ibere nai tulang nai asa olo tulang nai mangalihot pokok tu ibana. Alai dinanai mangalihot pokok itu tulang nai tusukun mabere nai manang tiga dia nagumigil laku wanon na tubariba. Jadi dia lusi bere nai mas songonon puniaga murama binuan jogo ale tulang songon na manik luat manang ahado narikot diluati na tau buanon muse tu pudion anggo dinasa hali bohatonau jagung majolo padiri diau nanggo sasulu asa bohatau dungi pitogo dia sida magodang jagung dia jatina sida maitu solu dung ture sude mogluga masih kostang nahibul tu bariba dung saat ibana go di bariba go bema isini duat na tinopot nai manikir manang ahado na binoan ipoglugai tiga na tau hanguluan nasida asadida nasida ma jagung na maktoras do HP na binoan ni tiga pitok mo si tahok ma nasida mabuat jagungi adong na mabuat tolu go di 5 rabingan dong di tiop be akan na dibana disukun nasida magana. Jadi nasi kostang nahibul ma murado agani boni aga kia riamang ai sopola ikon tuogon muna dohot hepeng buat hamu ma di hamu pipil nai asa anggo pakal nai paula hamu mai tuau jala papiakon hamu songoni tusolui lasi tutu marohani isini luati mo si hai semana sida mabuat na deba nagisian solui pola maksirangguti na deba ipil-pili na sida majagungi cala pakal ninau pilih-pilih di jalo-jalo madibai nasida tu solui dungi mulak be mahalak membuat na dapat sai hut mekel analina alani lasni rohana muli mado si kostang nahibul tu luat na dibuat ma pakal ni jagung nai cala dilion ma itu tulang na isukun tulang nai ma baba ni tiga nai manang sadia do na rapot alai di dok bere nai ma tiba-riba do pe huta dikon anggo hepengi ale tulang ida ma idi pakal di tiga tai hubuat do ati beha adong ulau ni baidon muni na waku ope tabai ma pokok emei ma jolo pagbohat boraku ai tung na gigil doi laku na sida ala sopak hau ma halakisi songon halak dison mangoloi matulang nai anabai pokoki itog ma eme godang dong sae sa solo tingog na sidai isukun matu solo ni bere nai dungi mugluga mayana holang dope si kostang na hibul sedarat dung ditadda isini luat nunga ditadda isini luat na tinopot na pagjolo ibana ay nunga mangipa-ipa hian nasida dilakana dong takas ditadda nasida ibana do nagoi moksuga bima nasida sian las ni rohana ay sa dihirin nasida dope pa bayano si kostang na hibul tu nasida songo na pagjoloi dang na takhirim nasida dipakirimon ni rohana sidai ay dung sahat si kostang na hibul go di pasir pito hehe manasida mangurupi si kostang na hibul makidati sian solu itu darat jala masih papulik na hinidat nabe songon nau murtahan rupani di kodang ni bagian nabe songon nau tinupukon dung dipadok-adok ganduk jolmai na songon bagian nabe isukun nasida maaga ni sa posanan jadi ia lusi si kostang na hibul ma gogoi hamu nabe ma nama dai emei alai nasa sobuon na ima paulak hamu tuau
anggo dahanon nai bain jabang muna mai tampola lehonon mu hepeng tuau taho mai yamang inan na to kopi di pabon nasida ma eme tu huta jala yudai di papungu ma anggo sobuon nai jala di paulak tu si kostang na hibul dung pungu sude sobuon ni emena di solunai mogluga mai bana tu bagiba asa donggo ibana ditatak tulang nai ditumutung mai ibana tu pasir ay disuga rohana nunga godang hepeng dibuat tu ni boniaga ni berena na dua hali bokat na dua hali bokati dunggo di pasir ibana disukun tulang nai ma godang ni hepeng na binuana tuhog ni boniaga na dua hali jadi doko si kostang na hibulma anggo tuog ni boniaga ku na dua ngudai laos di bagiba dope hutadikon tabai ma pokok salinari asaya mula kau muse tuson asau buat tuog ni luhu asau buat tuog ni luhu ni pon minabohat mi tuho buk si tutu matulang nai tu ibana dok ma upana manggadis nama ho dihami na nunga di pautoto halak to ho nuai tua hama so buonon to pakal ni jagungon bainoku dan ta benau mawon ti roham mabain balik humosing manuo tiga asadong buanon musumuang mogok si tutu matulang nai tu ibana di dogma upana manggadis nama ho dihami naun di pauto halak do ho nuai tua hama so buonon do pakal ni jagungon bainoku natak benau maun di rohama bain balik humosing mangnok tiga asadong buanon musumuang dogi ni nasi gostang na hibul ma pos magawam alitulang dang na mago hepeng mi songonot dogo hako umpan so jolo buan jolo pinaturun mata hepokokku dongi sahali mabuan maubuse diringgit nunga godang sahali mangalion tuda tulang opele raja nami kokohi au sahali nari asabogat au tubariba mangalap hepengi moloso olo behamu mangalehon hepeng tuau ati behama mago hepeng na dibariba maon paeno nialak ayanina magelehu lakapu sogobe otpe patupa mabuniaga si bonoku asabogat au alai hidok tulang naima nunga sudah diosop tiga mu hepeng sodong behupiop ahaman wain bainoku pasi buniagam dungi ninabere naima mangalusi mastana balgai ma jolo leon hubuan ayaha guna ni pio poni ikon pagadau duya saturi Tugjugo hani tulang nai dioloi ma na didok ni bere nai dung di tangan ni si gostang na hibul masih lo mai bana tu sapuran mamiliti akabatu na limus dung dipugai ma tu si mas na jinalorai de setulang na kay mo hilong mabatui songon masih daun dung godang batu nang ni rasona dohot masih digohi mapagunai dungi mogluga mai bana tu bariba nania dope holang ni si kostang na hibu siapa si dunga ditatap matana mupungu togok joma di pasing paima lakana aga 22 panari asasaha ibana tu pasir majau-jau mana topi siadu mandukun muatan ni disului akanina ma ahado dibako hanguluan ale gostang na hibul dungi didok ma mangalusi palaki batu do na hubuanon alelai calamu kasih tutu dua gana ahado palaki batu ina jol mana pungui harubuan matuson asagira ni ida akanina be tung saat ibana go di pasir gongom ma jol mana pungui mogdida isi di solunai gabe ide nasida ma rupani batu nani rasoi songon mas ngalani isukun nasida magana jadi di doksi kostang na hibul magani palaki batui ringgit satimpang borat ni batui mekelbe ma isi ni dua timuli tu huta mangalapi ringgit na mando palaki batui ai diri purohana sida mas doi na tinhog na sidai tung laku sude palaki batui disusun maringgiti tu parauna
nunga godang si tutu dungi mogluga mai bana mangaluau lingit nai dang piga dan sa mai bana tuhutana la si tutu magohan ni tulang nahi mogdida bege nai do mi da godang ni ringgit na sidai di haga nasida ma tokop jol ma makuli di haga nasida ma tokop jol ma makuli ringgiti siapa si mabuan tuhuta dungi masuk mai bana na mok tiga-tigai alai aga saburan lelenga dunga nang masuk iba na mok tiga-tiga di ida akan nama do palaki batu na odeng ma mas nai nunga mi bag dari batu ay nunga sosa sa luhut raso nai jadi masih sukunan ma akan nama do palaki manang songon na di iba na ido na idongan nai jadi kanup ma nama nuok palaki batui pagoseo na tinuhog na nonga gawe batu luhut alani bok tuk masatok naman wori bokat tu bariba manocho si kosteng na hibul anang alaniaha umbai tubu kohana pauto njol manasai togop tungsaha da sida didok na sida matu si kosteng na hibul boa salah sumon muami ale kosteng na hibul batu nan diraso do HP gina disan mi te hami dungi ninda mamangalusi dang na pauto nau di hamu ai di da hamu do na tinuamu jalakup ni dada hudok mas nau gadis tuamu palak kiba tu do ahama do honon mutu au tagok tisi ayau pe dada dia hudok tu hamu tengok tu tiga kuna 2 hari pipil na di hamu palak pakal na do diau dahanon na di hamu sobuon na do diau ai molo naung binahin diha ai molo naungi binahin dihata ido ingoton ot pesonang bema kita mo hanalopon na di hitabe muli hamu ninna jadi hogombe managoi muli tuhutan na hut mogun ungut a ido bakko nina tadu alai anggo ujung ni sigostang na hibul ripas do so dapot hatagida be magomuse hepeng na nagodangi sonata hasohotonna hasohotanna laki tang do gabi habog na hini dangido gabi mabbu